Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cupak panuah gantang balanjuang, jatuah ka alam tigo luhak, sukatan urang Minangkabau. Jo salam mak sambah kami anjuang, rila jo maaf kami pintak, ukua jo jangko kok talampau. Tambilang di buku lansik, mak tasisik di ruang lantai. Ambo bilang mak sado nan dapek, nan tingga ambiak jo nan pandai. Sanak saudaraku yang jauh di rantau orang, inilah lagu berjudul Mudiak Suak. Ada juga orang mengatakan lagu ini adalah lagu Gajah Suak. Itu tidak benar. Yang benar lagu ini berjudul Mudiak Suak. Karena ini adalah pesan dari mendiang almarhum mamak kami, Sawir Sutan Mudo. Sebaiknya judul lagu itu jangan ditukar-tukar. Lagu ini berasal dari daerah Anam Koto di Nagari Koto Gadang, yaitu di Jorong Suak. Suak itu terletak memang daerah Mudiak, maka dinamakanlah lagu ini lagu Mudiak Suak. Jadi kepada para penggemar kami, Saluang Rabak Pitunang atau sanak saudara kami yang berada di negeri orang, yang benar lagu ini berjudul Mudiak Suak, bukan Gajah Suak. Karena di daerah Danau Maninjau atau di daerah Anam Koto, Kecamatan Tanjung Raya di Nagari Koto Gadang, tidak pernah ada gajah. Ya. Jadi, kita perbaiki kembali judul lagu ini adalah lagu Mudiak Suak. Supaya generasi yang akan datang tidak salah dan para penggemar-penggemar pecandu saluang klasik tidak salah meminta lagu di dalam arena pagurauan. Sanak saudaraku, lagu ini kenapa dinamakan Mudiak Suak? Karena lagu ini memang diciptakan di Nagari Koto Gadang, di daerah Mudiak namanya. Daerah Mudiak itu adalah suak. Maka dinamakanlah lagu ini lagu Mudiak Suak. Baiklah, sanak saudaraku, saya Chandra Rajo Intan sebagai jurumudi atau sebagai MC, dan mungkin nanti akan berdendang menghibur sanak saudaraku yang jauh di rantau orang ataupun yang berada di ranah Minang. Sedangkan yang basaluang, peniup saluangnya adalah Winri Melayu, tukang saluang, grup Saluang Rabab Pitunang. Baiklah, sanak saudaraku, semoga sanak saudaraku yang jauh di sana, di negeri orang, satinggi-tinggi tabang bangau, kumbalinyo ka kubangan juo. Walaupun sanang dunsanak di rantau, ranah Minang kanalah juo. Usah dunsanak sarupo marantau Cino. Baiklah, sanak saudaraku, inilah lagu Mudiak Suak. Selamat mendengarkan. Urang suak mangadu padi. Ini sabi anak mudo-mudo. Ka suak lalu ka tapian. Kasiah baju kok tak jadi. Ai simpan di kanduang mangkana. sanak saudaro, memang mudiak suak itu berada di daerah Nagari Koto Gadang. Memang ada aliran batang namanya, atau sungai Batang Suak. Tanjuang Sandi. Muko-muko uluan toka. Tampanan dari Ambun Pagi. Jikok pulang ka kampuang, lauak nan usah ditanyokan. Danau indak barinuak lai. Nan mangilang ari lah sanjo. Nan mangilang di sarayo. Lai bana denai dunsanak. Indak dapek tampek baiyo. Inyo susah di rantau urang. Andai batang kapeh baruah kampuang. Di dalam jorong Koto Tinggi. Mandeh kanduang nan lah tiado. Mudiak dari ko ambo cako. Maambiak kayu ka patanang. Nak mandaki ka ladang gadang. Lain kawan balain ambo. Dek kawan lai badunsanak. Badan ambo batenggang tulang. Lai bana batang cumalang. Nan den ambiak ka pagatami. Sarueh ambiak ka pangalang. Lai bana den dunsanak. Pikua dahulu aban bareh. Baru lamak nasi dimakan. Pondok ketek di tapi ladang. Bapaga bilah bakuliling. Tampek bataduah urang ka rimbo. tali. Nan di denai indak basuo. Abelah dunsanak pandanga kasadolahnyo, nan jauah di rantau urang ataupun nan barado di daerah ranah Minang. Kok saketek dibari bacacah, kok banyak dibari baumpuak. Hanyo lai itu, sabagai tando putiah kapeh dapek diliek, putiahnyo ati bakaadaan, tandonyo cinto kami ka ranah Minang, tandonyo cinto kami kapado kesenian dan tradisi yang berkembang di ranah Minang. Kalau ndak kito ka mampopulerkan baliak, siapo lai, dunsanak saudara? Mako jan lupo, dunsanak, like, komen, dan subscribe Saluang Rabab Pitunang. Dengan dunsanak saudaro menonton, komen, like, dan subscribe, mambagikannyo kapado grup-grup urang awak atau grup-grup yang berkembang di Facebook atau di WA, barati dunsanak alah mambantu mangembangkan seni dan tradisi budaya yang berkembang di ranah Minang, yaitu di negeri kita tercinta, Indonesia. Berarti kita telah membantu memperkenalkan seni tradisi saluang kepada khalayak ramai, khususnya Indonesia, kalau bisa kepada dunia. Itulah sanak saudaraku, bukan ko sarok-sarok sajo, sarok ko ado silaronyo, sapukan tari ka ilaman. Bukan ambo maratok-ratok sajo, esuak ko ado kagunonyo, ambiak ka telong ka pidoman. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.